Hi everyone, welcome to Rika's podcast. 皆さんこんにちは。今日も Rika's podcast へお越しいただきありがとうございます。This is a podcast where I talk about whatever that pops into my head in English and Japanese bilingual mode. このポッドキャストでは私リカが日々の思いなどを台本なしで思いつくままに日本語と英語を行ったり来たりしながらまったりとお話ししています。Grab yourself a cup of tea or coffee or a glass of wine or whatever you want and just kick back and listen. お好きなお飲み物でも召し上がりながらぜひ聞いてください。Alright then, let's dive in.Hello everyone. The time now is 10 o'clock on October 3rd, Sunday. No, it's Monday. 皆さんこんばんは。10月3日月曜日の午後10時を回ったところです。It's been a while, maybe 2 weeks without any updates on my podcast.ポッドキャストアップデートできないままに2週間ほど経ちましたけれども In the last episode, I had my friend Evan here and we talked about the reverse culture shock 逆カルチャーショックについてお友達のエヴァンとお話しして It was really fun talking to him Yeah, talking a lot about food especially どうしてもやっぱり食べ物の話になってしまったんですけれどもゲストがいるとまた違った感じで録音ができてすごい楽しかったですね。Yeah, so here I am back here alone また一人芝居ですけれどもまたねゲストで来てお話をしていただく方を何人かリストアップしておりますのでそろそろそういうこともしていきたいなと思っております。I have a list of people that I would like to have as guests on my podcast. So, yeah, so in the near future, I will make it happen. さて、今日はね、暑かった。It was pretty hot today. But according to the weather forecast, it's gonna get much cooler towards the end of this week.今週後半からだいぶ秋らしくなってきますよと気温がぐっと下がりますよというふうにね天気予報で言っていたのでそうなるんではないのかなと思っていますが今日はね日差しが強かったですね The sunshine was like still in the summertime っていう感じで But yeah, it will be the autumn pretty soon and we will feel it in a couple of days 秋すごく好きなので I can't waitという感じでねいますけれどもさて先週の木曜日にチーム理科全員集合というイベントを Zoom で行いました So last Thursday night, for the first time I held this Zoom meeting with a lot of my students from different classes もちろんクラスによってクラスメートは決まってくるのでクラスの枠を超えて交流していただきたいなと思いまして So I wanted to do this for a very long time I just wanted to introduce all the students to each other because they usually stay in the same group so they only know their classmates and I have all these wonderful people wonderful students and I just wanted them to get to know each other regardless of which classes they're taking クラスの枠を超えてね本当に全国津々浦々いろんな生徒さんがいらっしゃって and usually the people who study English maybe this is a stereotype image but they are very open-minded and they're really curious and friendly and very fun to talk to 英語を勉強されてる方は割と外交的な方が多くて旅行が好きだったり好奇心が旺盛だったりフレンドリーだったりっていう感じでまあ言ったら似たような感じの
方々が多いので、so I knew that they would get along. They will just hit it off. すぐにこう打ち解けて、It's like birds of the feather flock together. まあ、類は友を呼ぶって言いますけれども、そんな感じで、皆さんすぐ仲良くなって楽しい交流ができるんじゃないかなと思いまして。So I, invited all my students. I guess 40 people turned up. 40名ぐらいの方に参加いただきました。And to be honest, I had never had so many people at one time on Zoom. So I didn't know what to expect. だいたいクラスはね、8名とかなので、そんなに40名の方をね、一斉に Zoom で、見ることがなかったので、どういう風になるのか本当未知だったんですけれども。But I guess it went pretty well. 割とうまくいったんじゃないかなと。I thought it would be chaotic. Maybe it was. ちょっとカオスかなとかカオスなことになっちゃうんじゃないかなとか思ったんですけど、まあ割とうまくいったんじゃないかなと思います。I guess that maybe some of the students might have been a bit nervous, but I think gradually they had fun. That's what they told me at the end of the meeting. So I used the Zoom feature breakout room を使って3、4名にして、で3、4名をシャッフルしながら、自己紹介してもらったりとか、いろんなトピックを与えて、そのトピックについてお話ししてみるということでね。I asked my students to try to talk in English as much as they could. できるだけ英語でお話ししましょうと。But all the students are all different levels, so some are really beginners and then some are really advanced. 本当ね、まだ初級の方からすごい超上級者の方までいらっしゃるので、でも、英語で話してみましょうということね。わからなくなったら誰か助けてくれますよということで、トピックね、いろんなトピック用意してました。Talking about traveling for one. Traveling, I mean most of my students love traveling and then they would be happy to talk about that. 旅行の話とかすごい盛り上がるので、旅行の話だったりとか、食べ物の話、food, cooking, and what else? We also talked about animals.Are you a dog person or cat person? とかね、いろんなトピックを時間で一応制限してお互いと話していただきました。And I got lots of feedback from my students saying that they had great time together talking to all these different people from different places in Japan. いろんな全国のね、本当にいろんなところから参加されていたので、楽しかったですと、あと刺激になったっていうことですよね。They said that it was really motivating and inspiring to talk to all these people in English. モチベーションはね、やっぱり保ち続けるのは難しいんですけれども、同じように頑張って英語勉強されている方とこういうふうにお話しして、すごくモチベーション上がりましたという声いただいて、これはそういうね、恩恵もあったのかと思ってね。I was happily surprised that, this meeting worked well for those people who needed some kind of motivation and then they got it, so they were really happy. この Zoom のレッスンを始めて、このレッスンを始めたのが本当コロナ禍が始まってすぐだったので、more than 2 years I've been teaching on Zoom, and then I was really reluctant about online lessons, because I'd been teaching face-to-face all these years, and then teaching online was quite difficult for me, or different. Maybe I should say that I just didn't know what to expect. So it was kind of a difficult shift for me, but I'm so proud of myself switching to online lessons. やっぱコロナが始まってもうオンラインしなきゃいけないという必要性からオンラインレッスンに入ったんですけれども、それを2年前
3年近くなるんですかね。前に決断しなかったらこういうことにはなってなかった。I wouldn't have met all these students if I didn't make that decision right there. ということで、今考えると本当にあの時移行してよかったと。I was very, very reluctant, as I said earlier. 本当にオンラインうまくいくのかなとかね。I just didn't know. 対面レッスンじゃないとやっぱりっていうのを思ってたので、今考えるとあの時の決断をしてよかったじゃないとこの方たちには会えてないということで、本当にね、人生何があるかわからないなというふうに感じました。So yeah, good thing that I made that decision, and now I have all these students from all different parts of Japan or even outside Japan. ね、なんかこういうふうに輪が広がっていくって夢にも思わなかったので、I was teaching English in this little town.And I only had students from my town, so I had never thought having these students from all over Japan. 本当にね、感慨深いものがありました。このZoomの全員集合をした時に皆さんの顔を見て、わあ、なんかこういう英語でのつながりってすごい特別だなっていうふうに思って。でチームリカはチームリカでまたいろいろな活動をね勉強会したりだったりとか、チームリカ音楽部なんかもできてるんですでまだまだいろいろなね、そのチームリカ内でのいろいろ興味を持った方たち、共通の興味を持った方たちがいらっしゃいますので、 I was actually talking to my student a bit earlier saying that she's really into reading books in English and she wants to start reading seriously. So I thought maybe like I could maybe pick out some students who loves reading as well, and they could do maybe like a team 理科音読部なんかも作れるかなとか、 for those students who love Disneyland or Disney World and stuff like that, and they could make a group together and then just talk about the thing that they're into in English. それが一番の英語の上達の方法じゃないかなと思うので、チーム理科はチーム理科でもチーム理科の中でこういろんなね部活といいますかクラブを作ってまた交流していただけたらいいなと思います。Yeah, studying English is not all about hitting books. テキストがないと英語のレッスンできない、英語を勉強することできないことはないですよね。As long as you have someone to talk to in English, and they don't have to be native English speakers. 英語ネイティブじゃなくても they can just be your friends or classmates who speak English, and then how fun would it be if you can just talk about the passion that you have, you know, with the people who have the same interests. やっぱ同じような興味を持った人たちと英語で話すことがすごい楽しくなると思うので、まだまだねこのつながりを広げていきたいなというふうに強く思いました。今回は40名程度の生徒さんのご参加をいただきましたけれども、まだまだたくさんの生徒さんがいらっしゃいますので、 So hoping to do this again sometime soon, so that many more of my students could join this kind of event together and just have fun in English. はい。そして今日はこの前ですね、すごく素敵なパン屋さんに行ってきました。このパン屋さんは大分県の別府市にある友永パン屋というところで quite famous, I think. A very old-fashioned bakery. 昭和 style. Nothing fancy. なんかすごいね、大正5年とかに創業されているので、This bakery has been around for almost 100 years. もうそのね、佇まいからすごい昭和の香りがプンプンしてくるっていう感じで、I've heard
of this place, and I wanted to go there for a very long time, and then I finally got a chance to go there, and I was very happy that I did. You have to wait in a queue for a long time, but the long queue, but definitely worth waiting. 待たないといけないです。長い列がいつもできてるので、番号札をもらって注文表を手にして、そうだな。How long did I wait? The queue itself was pretty long, but I think it went pretty quickly, so I only waited for about 15 minutes? 15分ぐらいで店内に入ることができました。Yeah, and I got some あんパンとチーズパンチーズフランスだったかなとかを買ったんですけれども、もうあんパンが本当に美味しいんですよ。あんパン is the bread that they have sweet red beans inside, and it was so good. And the bread is really cheap. もう本当ね、100円とか。100円以下のパンもあったと思うんですけど、すごいリーズナブルで、もうふわふわのもちもちなんですよ。So soft.The bread here is extremely simple, and none of the bougie ones you find in high-end stores. 高級なパン屋さんとかで見つけるようなすごいパンじゃなくて、本当に素朴なパンなんですけど、ふわふわなんですよ。本当に美味しい。I fell in love. So I'm sure to, drop by this bakery every time I go to 別府。また別府に美味しい店見つけたなと思いまして。It's a hidden gem. おすすめです。友永パンです。あとね、友永パン屋っていうんですかね。もう本当になんかノスタルジックな感じになるし、美味しいし、幸せになります。And another store that I really like to go in Beppu is at Beppu Station, and they have really great 巻き寿司のお店がありまして、ここのね、巻き寿司がまた本当に美味しいんですよ。巻き寿司 is also known as rolled sushi or sushi rolls。で、このお店が野田商店っていうんですけど、別府駅市場の中にあるんですね。One of my students told me about this place, and I just really love their 巻き寿司。So good. The best 巻き寿司 I had ever had. で、とってもね、ほんと庶民的なこのお店もそうなんですけれども、巻き寿司になんか違うんですよね、普通の巻き寿司と。何が違うのか。多分シソが入ってたと思うんですよね。I haven't eaten it for such a long time. I really miss that. 最近食べてないのですごく食べたくなってきてるんですけれども、but you have to get there like maybe in the morning, because by the afternoon I think all the 巻き寿司will be sold out. 売り切れるので午後に行くと買えない可能性が大きいですね。午前中に行くことをお勧めします。本当に美味しい巻き寿司です。また食べ物の話になってますね。Here I am talking about food, but I was really excited. I really love Beppu a lot. They have really nice little hidden gems.Over there, very old style traditional stores here and there that are loved by the people in the area. 地元の人たちに愛される感じのね、懐かしい感じのお店がたくさんあるのですごい好きでよく行きます。皆さんもこの友永パン屋と野田商店の巻き寿司をぜひ食べてみてください。Okay, so I guess that's about it for today. 今日はこれぐらいかなと思いますが、October is here, so it means that we only have less than 3 months to go this year. もう今年は3ヶ月弱しかありません。皆さん、どうしましょう？Time just flies so fast. It's crazy.本当にね、信じられないぐらいに時間が経っておりまして。And I just saw some new calendars for next year, or I
even saw some advertisements for osechi dishes for the New Year's holidays. And yeah, どうしようっていうぐらいに時間が早く過ぎておりますけれども。But it's very important to cherish every day. まあそんな中でも一日一日をね、楽しく過ごせたらいいなというふうに思っております。I really hope that you're having a very good week. And I will be sure to come back here in a week or so if I have something to talk about. またネタを拾って来週に帰ってきたいと思います。Thank you always for listening to my podcast. 皆さん今日もレカーズポッドキャストを聞いていただきありがとうございます。Yep, if you like it, please.give me a 5-star review on Apple Podcast or whatever platform you're listening to. もしお気に召しましたら、ポッドキャストレビューの方、5つ星いただけたら本当に嬉しいです。No pressure, no pressure, but I will be really happy and I know that you will make my day if you did that. So, there you go. はい、今日もありがとうございました。I will let you go now. So, じゃあまた。Bye for now.